Doctor Manik Saha se bo kau no chung no sa ou. Akhe abo ni loge loge wo uchih press meet khe phi ha, nrao mobile nai, mobile khusa nai khe nang nuh nai se. Press meet khe phi ha, আমার বাঙালি rao, আমাদের বাঙালি rao. President kma kau sa, bung kau samo khe, bromnang Doctor Manik Saha samo le kau boi no. Sudu Reang Bru rao mang se thaoh ya. Chattogram Bangladesh ni brouh ongmo le. Mog, Tripuri, Chakma, Koloi, brao pho se pa Bangladesh ni phai mi sei. Are hing ye se sa ou. Samo chung press meet no khna ou. আমরা বাঙালি buktui ni, akhe BJP party buktui ni bsa ha brang kaohlai nai nai ra di. Somoi hamya pho le, nangkhruh naima ni jo le, being le ar khe nangkhruhlai ou. Takhu rao mkhu rao. Chung khe le, orde, ada montri keha kenoi, ada MLA keha kenoi rao khe betong phi. Apa Manik Saha, apa bromnang Doctor Manik Saha samo se, kau boi no brouh le Chattogram Bangladeshi no hing ye keha kenoi hingpai tong mi, bari khe bkha wo dukho nang ou. Mami je kuno party khe di, je kuno platform wo tong di, BJP khe di, CPM khe di, Congress khe di, Tipra Motha khe di, je kuno party wo nung khe tong pho. Chung no hamya sambo ye, Reang brouh no hamya sambo ye, hamya sambo le karon le tma. Tripura ni hing ya, Tripura ni yan rao le, yagmo ni karon no khaphang dukho nang di. Je nung party wo tong pho, je nung zaga wo bahcha tong pho, chini jati no, Reang Bru no, Tripura ni ya hing yagmo ni bai se, nini bkha sathai, nini bkha duthai nang khna li koi. Ong bai se phai di takhu rao mkhu rao, tai phang sa, আমার বাঙালি bai BJP bsa jora kaohlai khna, simle khe nang. Nai di bele, press meet bre khe tong. Mani Doctor Manik Saha samo le kau boi no Reang rao le Chattogram Bangladesh nung se. Press meet khe ha bing le, chung khe le apa Manik Saha hing tong kho. Takhu rao mkhu rao abo se betha khe bkha du. Phai di, ake pho le chini mma mpha mtui mtui sao le. Skam bai nokhla kho tha tong khe skam no kri khai ou. Uaingsa bai nokhla kho tha tong khe uaingsa no kri khai ou. Ake pho le, taoh le abo ni khe khai ha sing khe chung le thoima lama wo se souhphai ha. Thoima lama wo souhphai tong mi, thoi ye tong se taoh jora pho. Takhu rao mkhu rao ong bai se, je kuno zaga wo je kuno party nung khe tong pho. Phai di jati no sa tong bo ye, chini Reang Bru no sa tong bai se, Tripura ni ya hing yagmo se, Tripura ni bsa ongphi tong ye, Tripura ni ya hing yagmo se, chung khana nai nang mi, bkha dukho nai nang mi, bkha duh nai nang mi takhu rao mkhu rao. Oro bo se tini yo bo rally chung mai lai ou, ang bo, bo su jora sa ye no, tre keha ang message ni chumo tong ou, tei bo samo MLA pho tong, montri pho tong, je kuno party pho khe di, je kuno platform pho dama tong di, arpho chung hamya somoi yo le kau bang le sna, kaham somoi yo pho, hamya somoi yo pho, phai di sudu Bru Reang mung ya, 19 ta jati se chung kau bang ya sing khe, thoima lama no khe kha ha le, hing ye nrao si ya kho de. Taoh chung thoi ya pho chini bsa bsu le, chini next generation le thoipai ri ha, taoh jora se chung mungha odhikar kroi kha ong tong ha. Abo pho nang joto se sinai se. Chini rang mai nai bo ye, hubana, rang mai nai bo ye, paka dam kha nai bo ye, ang akhe nang tong kho, are hing nung je kuno party yo tong pho. Chung no chini jati ni bo ye, kung bai bo ye, kau baha ong ya sing khe, taoh no thoi nung na le. Tripura ni ong ye tong se Tripura ni ya, hing ye hingmai ong tong khe, bsa jora buskang nai takhu rao mkhu rao. Abo no chung ye phai di, je kuno party yo MLA pho tong, montri pho tong, tre president pho tong, tre party ni, jat jat party ni, je kuno party ni, houhgra zaga joto no ang aini samchumo, ang chaimchumo, ang message khemchumo le bo kau se, phai di chung 19 ta jati, sudu Bru Reang mangthaoh ya, 19 ta jati se kau bang ye, dumle nai nang sinai ha, bo ni somoi yo le. Aro bai phai sa di, chung bo kau bang le sina, bo kau no sai no, aini kau asuh jora pai ri ha, joto no khakchang ha.